Ar lannau aber Afon Dyfrdwy ar draeth Talacre, fe ddewch i'r pwynt mwyaf gogleddol ar dir mawr yng Nghymru. A phwy well i adrodd yr hanes na brodor sy'n gallu dwyn atgofion o'i blentyndod. Mae gennym ni'r goleudy yma, goleudy pwynt y fer. Mae'r goleudy hynna yn Nghymru. Wedi para'n dda yn dydych nhw. Felly pa mor bell nôl i ni mynd gyda'r goleudy? 200 yn ôl. Ah, reit. Ie. Ife'n liged i yw y bryn, ni odi'r goleudy na yn gwyro tyma bach. Yndi. Mae rhyw 5 gradd allan o'r reversicle. Ah! Mae'r sylfaen di symud i'n bach, blynyddoedd yn ôl. Felly o ran lleoliad te, le i ni? Da ni gen i prestatyn, 2 milltir ffordd yna, ac wedyn mae gen i telefonon, 8 milltir ffordd acw, Lerpwl 15 milltir ffordd acw. Ie. A dwi'n cofio fan ni'n blentyn, y rhenni'n deitha fi, oedd o'n sbio dros y dŵr, planes yn mynd drosod, ac yn bomio Lerpwl, ac oedd y lle yn faint fflant i gyd. O rai bod hi'n dipyn o lygfa gweld Lerpwl yn oren, chymod? Oedd, mae rhaid bod hi'n oedd. Bomio fi oedd mlaen, yn dyfe? Oedd. Drist iawn, gweld y lle. Mae yna filltirodd o dwyni tywod, mae'n ysau mae môr brydferth me. Oes. Ond dim fel hwn o'i salwm. Na? Na, ac pan ni'n blentyn, oedd y lle yn llawn o gofenni, asiantis, o fama i Gronant, am ryw filltir a hanner. Canodd yn canodd o dau bach. Rhan fwy wedi dod o Lerpwl, yn ddod yma fel refugees. Dwi'n cofio'r plant ni cael dwy'n i fyny yma. Fel oedd un boed eitha fi, we lived in homes, not hovels. Poor we were, trash we not. A mae'r llun me Ie. yn dangos beth bydde yma blynydde maith yn ôl, ie? Rhai bobl mewn fewn railway carriages, rhai bobl yn byw mewn buses double-decker. Anodd credu'n dydi? Yndi. Oedd nhw'n teuluodd, respectable ac yn gweithio'n galad ac just cymuned special oedd o. Ie.